Ta oli vaid poiss, 17-aastane, bensiiniuimas. Ja temast sai üks Eesti ajaloo jõhkraimaid sarimõrvareid. Sinu õigusabi lahkab olukorda. Tallinnas 1997–98 toimunud mõrvade jadas valis ta ohvreid, kelle haavatavus ja juhuslik kohtumine tegid nad temale ligipääsetavaks. Ühes juhtumis tungis ta naabri korterisse, ründas ja seejärel tükeldas sündmuskohal rängal moel ohvri keha. Uurimisdokumendid näitavad, et tema teod olid järjest aina jõhkramad. Viimane ehk 6. juhtum lõppes 15-aastase tüdruku kõri läbilõikamisega. Kõik mõrvad olid osata katsest. Mis tunne see on? Aleksander mõisteti süüdi alaealisena ja sai tol ajal Eestis maksimaalse alaealise karistuse, 8 aastat vangistust. Hiljem aga muudeti alaealisele maksimaalne vangistus 10 aastaks. Ta vabanes 2006. aastal. Kui ta oleks olnud mõrvade sooritamise ajal täisealine, oleks rängemate mõrvade eest olnud võimalik reaalne karistus, eluaegne vangistus. Kas sellised inimesed muutuvad? Mida sina arvad? Kas tolleaegne kohtusüsteem oleks pidanud mõistma Aleksandrile karmima karistuse või alaealistel on rohkem õigusi potentsiaalseks muutuseks?